Yonga tama aina, tātou hoi manu tātou malo whaarongia, ia o le ainga manu le nei hoi tai au māta kokia. O ke tāu nia le tātou tāu ninga i le ngana peretania. Dear friends, when the Holy Spirit breaks into our lives to inspire us, to lead us, and to deepen our commitment to Christ, today we praise the Lord, remembering His gifts of love, especially the prominent final ceremony before us this very morning. Welcome you, Sopole Malama, Vive Tohi, and I like the Toa, Dr. Augustino Mahina. Also, Paul said to Philippians chapter 2, verse 10, God has revealed to us through the Spirit, for the Spirit on us by God. Do your best to present yourself to God as one approved by Him, a worker who has no need, closer fellowship with God and with each other. We desire to honor those who have contributed to the development of our lives and to install those who have been chosen to carry the torch of leadership in our family and our community. We will today renew our vows of Christian leadership. Come before Thee this morning to praise You and to thank You, Lord, for all Your goodness, Your love, and Your care. Give You thanks for this kind of fellowship as we gather together this morning to celebrate Your gift, showing the rituals and ceremonies with our culture and custom. Thank You, Jesus. Light that culture sharing with us, so that we may be able to share this norm, knowing that we are struggling together to see the beauty of our come together and make this place good and interested for people to come and share the norm of our Lord. Now, many praise, love of God, fellowship with Thy Holy Spirit, be with us this morning and forevermore. Amen.
ino e kawani o e whamanat na e whai a e whakapapau i e aneaf i e wao tamale lang ka mo wae toi whaka o tūnga ngai a tōnga pō whai a koeni e te umau ia i he manatu mo e whawhetai si o tō whātu whau Paro. Sese o te oio kui ang ka malelang ya le fo wa yo mai suri fa vai koi fama ya wale la ko kua wale le mo le fa ko ki gol kama wa o mai pale mal mo ya le o ke winga inga yesu so ka yai fa ilonga so ka inga sa mo konga ya fu ele nga fa ma lu mo ku ya ya vai koi fama pe mo fa mo winga ¡Pilo, pilo! ¡Vamos, vamos, vamos, Marcoño! Vamos a ver lectura. Ahí vamos a estar la inga. Cuando no es eso, yo que como querido pasado para la plata o algo para la otra.
Mamonu tangaloa o o tua tupunga mo paiva ke poa ki atu anima mea ke whakatupu ai pot tatau mo whawopa opa ke whamonu tangaloa ko o tua e tupunga mo paiva poa ki atu matapot ke whakatupu pot tatau mo whawopa opa ke whamonu e tangaloa ko o tua e tupunga mo paiva pot tatau mo whawopa opa ke poa ki atu tangaloa ke whamonu e tangaloa ko o tua tupunga mo paiva poa ki atu matapot watu pot tatau mo whawopa opa ke whamonu tangaloa ko o tua tupunga mo paiva poa ki atu mana mboui ke whakatupu pot tatau mo whawopa Pasali ai le kugu I kaeo ki kele whapegei. O le aso pa le filinga, o le aso pa le makenga kila. Ai, le polu kofia, makula ko ai, ka male au kua loa. A le ia ngai so bako leo, le au au la so. A o, ka bako wha, poi li, e wha lof sao kupu, ngai malele mamau. Pa ia, masama, whai ngā le moka le gei. Whakulo wai, vai a lua, le awhawha, vai koe whaka. Lea, wa koe whawha, le whionga, le kama ainga, o le suli ako magama. Ai makua ale kuu, I vai a lua. I le mea kai ai, vai koe whaka. A lea, wa vea, wa koe whaka. E ma upu ia kei le kumua. O le a koanga ngao malai, ma mauka. E pi koe komu ia le kukua kei. Ama o le, kuia anga kamale lagi, e pei ngau whaiaka. Ma le whionga I le masako ia vai koe whaka. E le pau upu o le kukua kei. O le kukua ua loa, o le kukua ia le makaranga. A wā
ia kulanga o le so. Ia maua se kau whae le whionga le kamainga. Whaka fwoi ka maua se pinga ngaro le masau. Maua pēle la uga al firufi. Wala ka susunga kau mumori. Ia e whaka fwoi. Le te wala sopo le malama. O tauhia ki mua. O e koloa. Tamai ngā tui atua. Malo, right. Tapu pea moe whare matapure. O e kere kere e kini. Atu ai whakatapu ki he ongo alofi. Ki he alofina, moe alofin. Atu ai whakatapu ki he ongo apapa. E ulu moe ngā molofilofu. Atu ai whakatapu ki he toa e ki. Kore ke lolo e whinangalo e a Fiona. Ka e whakatua ki ato atu. A whakamalo. Whakafofongai atu. A fotofili. Ka peheka sopo le malama. Mo vai vai pe toa. I he aho whakakai hou eiki. Be ki he whare aringi mo e whare tula whare. Ka mo e kainga. O e tama ainga tui atua. Ki vai a lua he a koe. E aho ku whai hono tala noa. E ku whai hono tohi e historia. Ka whai a muna ki ai he anafi. Te whai ano whamisia, ka koe a honi, ko hoko i a mon. Tai mea whakawhiawhia, e whai ai, ka kau mai, mei oro tere, ki loto mua, mei kawalau, e wai toi whanga, i vai a lua, o whai ai ai whakapapau e komi lani, o tamale lani. Ono i kai fungani. E vega soko le malama. E koe a mutu. E hai fine. I he ongo whonua. O kuaka manatu. Rata whakapapau i he anga fi. Pea koe a ino kei tolonga mai. Pea ki rea whakamalo. I kai mau hame. Ko ofa, o kei loto i ho tawa. Ko ia guato ai ofa la. I he a Fiona.
Fili pa pega sopo le malama. Ofa ke whakaponu. Ai mis moirika ku ke whai. Tangata. Ofa atua. Maro. Tau moe lau sunga le li o ma ya o whaiawa i masuyo sopo malama ngā luna kere sa whianga i maia lea wa whakingo le yaso wa mai mo po i le fionga le tamainga ma le sunga le whawhiangainga ma le pirufi ma le paleanga ngei e whawhiakoi e o mo le mawinga le yaso ya ako mo le whamausariinga leo le kako makanga mangafa e peunga kako saapi ai lea ka whakaupu mai e vai ko fanga mo ku yang ka malelangi ya le wa e sa ka ku fa pe mo fai mo wil ka ku ka el mlas la ka ku se ilai ile mau ko ka penga mo yel ka ku fa mal singa ka lo fai la sunga le fa pe ngai ngai fa pe foi ka ku malo ya le sunga le ngai ku pu ya so pol malama fa pe foi la sunga le po mai ma yo mo ya inga ya fa pe la fa nga luenga wa sa a sai que ya a que se parece fue para Marcina So all these designs must represent very interesting, huh? Is it in Tongan? Oh, or it was widely practiced in Polynesia, but it's been lost from here. Luckily, it's reviving it. It has got to a point where it's going to disappear in Tonga for good. It's something like the tatau. As you not for the Samoans, the tatau would just disappear because it has lost from Tonga. That is how they Yeah, we no longer do that like you do the tatau here. So it's interesting. What do I do? Ela mesa go. Ako ela ko elo aka luman do. Oh ba.
there, and the rain is Mayo. And of course, this by Toefanga, that's how the name, and the other side is by Alua. This is the code inside the paddle that you cannot see. But when you undo that, you will see, because there are 3,000 variation of how the pattern is. How old is this pattern design? When the time God created in the beginning. So I understand that it was a knowledge passed down to the Tongans by the Samoans. Is that true? the Tongan have the Samoans